Rini sujung nai ta ang sa sam saya. Ang khe saya khe juta mala kanwi ta. Nya khai bikin ba bidai di rodi. Ini ha bugra sujung kai. A ha bugra nogo se DM khaina. Officer ni nogo le, peon ni nogo le officer thangya. Kata. Officer ni nogo se peon phaina nango. Officer ni gat, officer ni doglamo se peon tongo. Nwng ba tangwi ha bugra se khe bina thangba. Nwng ri hori me ba. Ri nai ta khai ano MLA mung khayo. Ang sa saya Bidhan Sabha o. Nwng nokla no ri khaba. Public ma singta nokle nwng nango. Nwng bwsadi, nwng ni dol phang bwsadi. O sito. Naigra nwng sanai sano. Nwng sa san, nwng na nai khe ba nole. Ano san jar khaba. Jonogon ano san jar kha. Waisa no MLA ni nwng ni dol phang bwsadi ni sa salai phaikha. Abo MLA ni ang saya tongwi nwng ano rom di ta. Kok ta. Nwng ano jora jar khaba. Haino hai belai kheno uanama sija bai kirima sija. Haino hai dadak sidak mapli kasa phaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang. Hingke tei tabuk tei buksano puilano video ni mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno bujimanwi tongna tinini mapli bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei buksong tinini mapli wngkha bai se. Haino hai belai kheno thanai salo chini maya gwnang bubagra. Haino hai DM Torikanti Chakmani office o thangmani yagulo. Belai kheno haino hai DM Torikanti Chakma bai obo hai lachimung riwi obo hai belai kheno damsara khlaijagwi nai. Haino hai office o ma hapyawi ulta kiphilwi rohorjakmani yagulo. Chini tei tabuk tei buksong belai kheno tungphla laijak ba belai kheno joli laijak DM Torikanti Chakmano. Tei amoni yagulo haino hai tini salo chini Sir Aghore Debbarma haino hai belai kheno thanai salo chini maya gwnang bubagra obo hai khe DM Torikanti Chakma bai obo hai khe lachimung ri rohorjakmani yagulo eba obo hai damsara khlai rohorjakmani yagulo belai kheno tini salo chini Sir Aghore Debbarma khuk pepalakha eba belai kheno jolijakha. Tamni hwnba obo hai khe bubagra twtwi obo hai khe haino hai chikonsa office ni nogo thangmani hinwi nai eba obo hai bubagra twtwi obo hai khe bini nogo thangmani belai kheno chajakliya. Tei amoni yagulo bo sawi khna rwkha chini Sir Aghore Debbarma obo hai khe bubagra twtwi tangwi se obo hai khe DM Torikanti Chakmani office o thanani nang hinwi. Dorkar nang hwnkhe DM Torikanti Chakma se chini bubagrano oro phainani nango hinwi nai. Tini salo belai kheno chini tei tabuk tei buksongno kaham khe sawi khna rikha chini Sir Aghore Debbarma. Tei amoni yagulo bo sawi khna rikha chini Sir Aghore Debbarma chini maya gwnang bubagrano twinai kwbangma rokom kokno no sawi khna rikha. Phari hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi haino hai tini salo chini Sir Aghore Debbarma tam hinwi chini tei tabuk tei buksongno kok kwchar khe eba chini bubagrano tam hinwi bo jolijakha phari chwng bini khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok bujina laino. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Sir, bahai tong sagra de? Kaham no. TTAADC haphango jara sebok khlai thangnai rok, borok bisik nwi wngwi tongo, tabukbo bongni pension ni rang rok manya wnglai tongo. Hwnkhe abono twi nwng bo bahai buji, jehetu sir nwng ba a bedego samung khai phaikha bagwi. Chakri khainai rok pension thangkhai bongni manthai mana nang. Chakri khainai rokbo bongni monthly pay beton mana nang. Ar daily de bo khainai rok, samung khainai rok, bongbo daily hajira borok mana nang. Dalan tangwi tongnai rokbo borokni dalan bo ni rang bo mana nang, mane bo building tangnai rok. Contractor khainai rokbo borokbo contractor ni rang mana nang. Montri phan se bongni monthly beton nao. Hwnkhe pension thangwi pension maya hwnkhe abo butwi oporadh wngma kwlaikha je riya rok, abo to belai khe wngkha, wngkha bwle, onnai khaima kwlaikha bwle. Chwng khwnao cultural team, cultural function, cultural team bo UK o thana rok hinwi khwnao. Hwnkhe je bongni pension, narokni pension rwdi ta, nwng thangya le kase, je nwng thana muchungma thang tongwi di. Keno yang pension narokni thani khe pension rwdi ta, bongni aro suru pension to, pension o to dal bwrwi ni rang manna tongo. Pension, gratuity, commutation, leave salary. Abo to bong manthai nwng date ri rwna nango. Abo hai khe kasui mane kwcharwi tonmani chaya bwle. 262 hinwi khwnao. Maya. Tamo khe tongkha. ADC administration tamo khe tongkha. Abo tabuk question mark ta. Sir, bongni bwkhak tei waisa samani nukha je, agio omo hai khe chakri kwbang bo khainai rok omo hai khe kwbangma pension bo thangya kho eklogi. Am bagwi agi khe aswk somosya nukjakya. Tabuk khe omo hai khe eklogi 262 number borok pension thangmani bagwino tabuk omo hai problem nukjagwi tongo. Tei rajya sorkar bo rang rohorya hinwi samani nugo ta. Abo bo Pension chakri khainai rokni pension agini hisab. Motwi Phona Debbarma 2028 bo pension thanai. Mo Phona Debbarma 2025 thanai. Mo Phona Riyang 226 o thanai. Mo Phona Koloi 230 o thanai. Mo Phona Jamatia 2029 o thanai. Mo Sil, mo Das, mo muthuk thanai agino hisab khaijak, bong rang agino joma khaijak. Ahai se joto thani no. Pension, mane chakri khaikhe no bini pension agino hisab khai narwkjak. A rang le biyang thangba. Abo tabuk swngthai khlaio. Hai jono pension riyang thangna kok ya ble. Ridi bong pension. Chini ha bubagra kaisa emergency issue no twiwi Gumoti ni je DM Torit Kanti Chakmani sorkari je Bas Bhavan, o Bas Bhavan o thangmani malainani hinwi sanja jorao. Phiya ba DM saheb bono malai riliya chini ha bubagrano. Gate no bono teisa phirogwi kiphilwi rohorkha bini gate o je guard tongnai bongni khuktwi. Hwnkhe aphuru logi o bo chini TTAADC ni CM saheb bo tongo. Hwnkhe sir obo amtwi hai khe je bubagra khoroksa important borok bono se omo hai khe sak nangya hai khe phirogwi rohormano. Hwnkhe abo kaisa insult khlaima hai kwlaiya da sir, nwng bo bahai uansuk tamo sanai sir bono? Chini ha bugra se hwnkhe, a ha bugra nogo se DM phaina nango. Officer ni nogo le, peon ni nogo le officer thangya. Thathang. Officer ni nogo se peon phaina nango. Officer ni doglamo se peon tongo. Nwng ma tangwi ha bugra se hwnkhe bini aro thangba, nwng ringhorwi maya ba, ani oro phaidi ani samung nango hwnwi. Angkhe abo hwnkhe tangwi nwng aro thangba, nwng ha bugra se hwnkhe ba. Abo khe mwchangjakliya ta. Abono tabuk kwbangma bwkhaktwi kok kalai tongo. Aswk important borok chini ha bubagra, bono se abo hai khe malaiya hwnkhe sadharon nagorik no khe borok teibo hanang pinang khai mano o je DM saheb. Amtwi hinwi kok kalai tongo ta sir. Ani kok kha hai se je sanai wngbo hwno, chini ha bugra se hwnkhe, chini ha bugra nogo se DM khabrum phaina nango. DM no ringhorwi nahana nango. DM sahab nwng ani oro phaidi ani samung tongo. Tangwi nwng aro thangba. Hwnkhe nwng ha bugra se hwnkhe tangwi nwng aro thang. Boso oro ring nono nini oro phaina nango. Aphuru no bubagrani khuktwi bo khwnakha je ek mas romwi phone khaimani phone bo tisaya phone DM saheb. Bo nono khe ha bugra hinya ta. Bo nono ha bugra hinwi se nukya na, a DM. Ha bugra hinwi nukha hwnkhe DM telephone bo receive khaikamo, DM bini oro khabrum ma phaikamo. Agi bo omo twi ang interview rwkha. Ang khe abono haino hai sapina chwng muchungliya. Mane a Tiprasa ekoto, Tiprasa rok mwthangjaknai ni mungsa kwrwi. Abono ang sana muchungliya. Abai thangya, abai chini existence no chwng narwgwi maya. Je accord bai. Aro kun mungsa ban kwrwi aro. Ani mokolo ta. 6 mas bo lai thangkha bwle tabuk. 6 mas laitho, bisa phan laitho, bisi ba phan laitho, abo manbo mungsa wngya chini. Chini hwnkhe no statehood based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Abo khe chini wngo. Bukhugo simi se abo Greater Tipraland. Bwkhao Greater Tipraland kwrwi. Bukhugo simi se Tipraland, bwkhao Tipraland kwrwi. Bodol kwnwi ni amtwi. Bono abo abono, abo just chwngno phemlogwi tongo Tiprasa rokno. O phemlokjaknai rokbo phemlokjakma tongsi tu. Demand no twi da chukti na rang no twi da chukti? Absang swngthai kwlai ta. Rang no twi chukti hwnkhe to bolongo silai romna nangya ble. Kok ta. Nini tamse demand twi nwng bolongo thang, abo se question le. Nwng Bijoy Rangkhol Sadin Tripura hinwi thangkha. Nwng tinta seat twi phaikha. Nono tinta seat bai norok wngya, state no twlangdi hwnkha. Nwng abo tubuya. Nwng ATTA bo thangkha, Tiger bo thangkha, NLFT bo thangkha, je tabuk thangnai rok ta. Nokle tamni twi thangba? Kaisa naharmung to tongna kok ble, jemon Laldenga thangkha, puila Sadin Mizoram. Suk khai thangkha, kintu ta abo khai Mizoram no state twi phikha ble, Laldenga. Sir, chwngno bai agi tinta seat ni bade bono statehood no offer khaikha hai da? Statehood bai norok mungsa wngya. Mane seat increase bai mungsa wngya. Tinta seat bai norok mungsa wngya, norok alada rajyo twlang. Abo esa norok mwthangjakla. Iko Dananto bar bar abo agi sakha ble. O, aphuru ati hinjakha ta? Hinjakha. Hwnkhe abo tamni bagwi aphuru tubuyang khna? Vision kwrwi. Vision se kwrwi, naharmung se kwrwi khe bahai wngnai ba. Kaisa vision nang ble, chwng bolong thangkha. Chwng Sadin Tripura no sanai, ulo tok khaikha hwnkhe chwng ADC area no state sanai. Abtwi tongna nang ble. Je TUJS, Harinath Debbarma, Samacharan Tripura, Nagendra Jamatia, Jao Kumar Reang song ja Sixth Schedule karimani, ba borok thwi thangmani tongo, kari kwlangmani. Abono achievement, great achievement. Abono best khai tabuk chwng alada rajyo sano, statehood sano. Abono se best khai. Aro se biyang, aro se biyang kharbai. Tang joto kharjak ayang aroni. Toma bolong phainai rok hindi, toma bolong thangnai rok hindi, toma Motha hindi, toma IPFT hindi. Jotono a demand ni khari thangta. Phemlok lai mang tongta. Hwnkhe chwng bujiya ble. Public bo bujiya. Bujiya no hwna khlaio. Khe bui khe hwna nwng khe tam buji kla hinwi. Ano phang question khai mano. Sir, abo nong no khai hinta bui. Aswk aswgwi simi YouTube nukjak kok sao field o khe tangwi nongkhoya. Field o ang sabni ar thanai. Sabni ar se thanai, agin thang paikha 2009 o. Chwng Tipraland nango, Tipraland nango. A nango hwnwi samani ang tamo nangya hinya na ble. Agi bo nango hwno, tamo nango hwno. A nango hwnwi montri suntri, MLA temla tanai wngsi sungsi di ta. Nongla eko MLA wngbaikha, montri wngbaikha. Obole nogo aswk aswk sim kok sai tongo. Hwnkhe chwng nogo achukjakna jora khai nogo ma achuk granai, himna jora khai ma himna granai, kamna jora ma kamo, mwnwina jora ma mwnwio. Ta khe chwng lelai tongnani jora, kok norok sangbadik rok phaikhe kok sanani jora aswkno. O jora no ri tongkho tabuk. Karon jotono se sai mano, alada rajyo nango hwnwi sabono thang sai ba. Hwnkhe je thwi tongnai rokno, je cha baga chai tongnai rokno, aroni yak kudurwi statehood sampai di, sandi hinta. Abo samla, abo nogo nogo asugwi sabano kunu chaya wngya ble. Sir, o mangpili rok nukmani yagulo no kwbangma lukurok nini phasing bai allegation tisao je ek somoyo IPFT o tongphuru a jorao bo tumungno nwng sak baithangni jibo Bui hai ticket manwi jitiwi tini MLA, MDC wngya khe minister wngkha hwnkhe nwng sak baithang bo haino kok saglak kamo hwnwi bui allegation khaio. Abono nwng bo bahai khe kok phiroknai borokno? Khnadi, IPFT tongra ang GS. Kaisa kormochari se ano simna o bwchadi nwng, nini bai chwng thik thik khlaikha hwnwi saka kaisa kormochari, ang bumung saliya. A borok mwtai khai thangkha. Ang aphuru saka bono, MLA ni bagwi ya bwlai chini to naharmung. Chini to Tiprasani mukti se bwlai. Sik sina alada rajyo karinani. Abse chini asol vision nangano. Ang le hwnkhe ba NC bai no ni ja khaio sir dara ang abono mani hwnwi tong ham ble. Ang protibad khaigla kam ble. P Chidambaram phaiphru, Meera Kumar phaiphru, Talkatora Indoor Stadium o. Hingkai nwng bo khna kalamsa JP Nadda phaiphru ang thangmani. Thang samana ang sai tongna ble. Aro Prem Kumar Reang montri bo tong ble, bo tha sakha ba. Ang sa ble. 22 tarik October, November ang kamo, November haini maso. Samani ang JP Nadda no. Ang samar joto uskuk mangkha ang saya tongya ble. Ri nai ta khai ano MLA montri ko khaiye. Ang sak saya Bidhan Sabha o. Nokla no rwkha ba. Public ma swngta nokle nwng nango. Nwng bwchadi, nwng ni dolphang bwchadi. O sito. Naigra nwng sanai sano. Nwng sa san, nini na naikhe ba ano le. Ano chance rwkha ba. Jonogon no ano chance rwkha. Waisa no MLA wngdi hinwi nwng ni dolphang bwchadi ni sa salai phikya. Abo MLA wngwi ang saya tong hai nwng ano rom di ta, kok ta. Nwng ano jora da rwkha ba. Jora riya khna ble. Tamo ang thwi thangbai jora na. Amoni bagwi tabuk lukurok. Tabuk norok ang proshno khaio. Nola ano sujug da rwkha ba. Rili sujug naigra ta ang sa san saya. Aro khe saya khe juta mala kanwi di ta. Wngya khai pithimi ba bidai di rw di. San khai to tabuk one last fight ang kamo. No compromise without Greater Tipraland ni bo kono glak ble. Kora kono khana ble. Norok saya no bo sani tong khai, chwng saya no mang san tong ta. Ta khai Bangladesh issue point twi phai bla. Kok ta. Biyang international issue thangwi ble. Tiprasa ni issue kwrwi kha ble. Oro bo kobor bai jani tong bla na. Bo bai yang ni yang, yang ni yang, yang ni yang khai sai tong khe. Chwng sai no sano khe ba bubu issue no san kha thang ta. Greater Tipraland san kha. Arun kutul phaikya. Ogor Debbarma le Tipraland ni kuk kutul pha, kutul kha ba statehood ni kuk kutul kha ba kutul ya khna ble. A khorang tabuk ang chaitokmani tongo. Jonogon ha hai se ha. Hano takhai mwtai bo tak mano, twk bo tak mano, gola bo tak mano, langi bo tak mano. Jonogon khe ha. Sa sanya khe bai sokphaina ba. Nwng sanma se kwrwi khe bahai khe mana ba. Sanya ta, aboni maya. Khorok bwswk Delhi o le representative thangkha ba. Bijoy Rangkhol no tlangwi, Chitto no tlangwi, Animesh no tlangwi, Kokta tai Jagadish no tlangwi khorok wai bwswk le thangwi Home Minister, Prime Minister no aro chwng statehood nango, Greater Tipraland nango hwnwi sani khe ba. To tong memorandum. Kaisa mano rwkha amtwi memorandum. To tong nini yak copy. Amtwi copy sok sok bai kha. Rwphaimani. Musuk tariko, musugo Delhi thangphuru, deputation no statehood ba Greater Tipraland sanmani memorandum toto. Waisa rwkha. Mane sanya ta, chwngle statehood demand committee ba State Democratic Party hoite chwng swkang Delhi thangwi memorandum ri phaio. Chwng to ri tongo. Same chwng tamo khe bono, Jantar Mantar chwng wngkha. Dhorna bo rikha. Ri tongmani chwng. O thanai April 24 tarik thana koktwma chwng financial ni incapability twi wngwi se chwng thangmaya. Agini bai tabukni phelaima kwrwi. 25 bosoro bo khlaikha, party bus khlaikha. Tabukbo party bus no. Party bus mane je dolni leaders rok bong thani no tabuk joto kisu. Agi bo amtwi no. Tiprasa rokni je oro ostitto je mane kwmasuk thangmani, aboni twi agini bo haino, tabukni haino. Tak thango montri malaikha, chalaikha, paikha tongkha. Tei khe tamo khaikha, joto jagani bumung swlai khibaikha, joto college ni bumung buini bumung rwbaikha. Abo bong hata. Tangwi nwng, tamo khe Astabolo nwng Swami Vivekananda moidan rwkhala. Kaisa Tiprasani bumungwi college o tok khulokha, totong kwrwi bwle. Sara Tripura jom bumung swlai khibaikha. Mane aim and object hwnkhe nongni Tiprasa rokni mukumu hukumu no bahaikhe sokomor sungmanani. Abo wngkha agini bo, tabukni bo, Congress bo, omtwi mangsi abo. Khwnadi bo chaitok bo maya, Animesh chaitok bo maya. Bugra hwnjaknai chaitok bo maya. O rajyo bong thani chwng yaphari rwkha. Obo total bong yago ta. Nong yago ya, chini yago ya. Bong yago. Bong yago pura. Chini yago ya. Mane state ni authority borok. Bo. Agi Manik Sarkar, ta khai Manik Saha. Biplab, Biplab. Ai ya da. Ta bong yago. Aboni bagwi no alada rajyo. Statehood nai. Sixth Schedule no chwng. Abo simi se chwng yoknani. Tai kuno yokna kwrwi. Raja se hwnkhe, bugra se hwnkhe, bini nogo bahai nwng malaina ba. Bo nang nungya borok de. Nwng 2 bosor raile 18 bosor phang de. Raja. Bini hamnani kok tubu. Nwng le tang nwng malaina bagwi bo bai phaiba. Bo nwng bai budui di dinai borok biya. Bora se raja. Bo se bugra. Bugra nogo ta abdiki thangnani kok ya. Bugra hwnkhe bugra hai khe tongdi. Bo tauching bugra. Bo bai ma malai ani apsus tang bai. Malai no bo kok ya. Abdi DM, 18 jona DM ba tin, aat jona DM, aat jona nang tabo khabar ma phainai bini aro bo, busu bubu kwrwng. Busu bubu gra bo. Bini aro se khabar ma phainai. Tamane chini bubagra. He, bubagra ta. DM saheb aro thangmani abo belai mane. Chaya hwnwi hinya. Bo, bo sar khabar ma phainai. DM se bini aro khabar ma phainai. Raja se hwnkhe ba. Rajar moto raja hwnkhe nwng nini aro khabar tubdi ta. Ta nwng aro thangba. Ra se raja hwnkhe. Ang kha twi hwnta. Abono sir tabuk urpat lai tongkha, abono twi no. Hwnkhe abo kunu political issue rok da tongo hwnwi. Ar issue da issue ya, abono rasa raja. Aro kunu issue kwrwi. Raja nogo phas phaidi. Are ko raja nogo DM se ma phainai. Nwng chief minister su se raja nogo phaina nango. Raja maba kisani kok de. Aga apti kisa nugo. Mane tabuk chwng democracy o tong phano chini bai khai kingdom ni je rules chwng abono nugwi tongo to sir, hai hwnle. Ang abo sana naiya. Raja, raja hwnkhe raja ni mote tongnai. Bo raja se, raja no aro DM se khabrwma phainai.